BJP ni bakakti kaisa notice sokpaikha oro kwbang mano chini TD ADC area chini Tripura sarong ni amsani tui kwbangma hamkwrai ni bagwi kok swijak oro 20 tongo tei amoni baki bo tongo totally 20 nani option tongo o option no borok tamon swijak chini hamkwrai chini bukung bararok ni bagwi chwngno sujog subida rwna bagwi na borok tangmo samung no boot ni swkang boot mana bagwi ja mai ke rekha na boot paiye hanyo orai porai khaina bagja mai ke rekha oro khai belai khani sini hamkwrai ni bagwi no swijak belai khani swng hamjagui thanani bwkha bo yango thanani swngno ma ke bwkha khungna bagwi sirika saimya swng phari first to last sini koborok kok thai porlaina oro english bi sijak pano oro borok first o sikha Tripura hasteo BJP faikha tribal area autonomous district council TD ADC ni bagwi plan chlaijaka nei borok kaisa plan chlaijaka insata TDC ni je chini TD ADC ni plan no borok chlaisibai nai ma kokta bongamo ngai borok yang ek number option o rika ko borok tei joto dofani kokno rijaknai chini ko borok tei joto dofani kokno rijaknai ta boot ganani boot gana phai purse borok mai kok sawagi ingkai agi busuk mana khai busuk tamo khai heda tak boot mana bagai sin borong no amake tontoni ngai tak dunya mar phari porlane democracy no tiye kamio community islam jangnai no kokrei tak 3 number phade tribal society rok ni traditional right tei lai buma no mothangui narnani bagai step ya pharjangnai 4 number ke tribal buri rok no economic khe kusuk khlaina bagai jesa amsayo phano handloom tei handicraft training center khlaijaknai ngai 5 number o agini je 4 number ni kok oro agini hoite ke bor khas khaya sin Tripura sangno ke sukluk tonu do ngai taw je bukano swim borong mohai khanya nei kok bai ai tontoni ngai sing oro kilna naigila khaida ta 5 number phali 5 number tam sakhna len 5 number ka tribal area wo jesa district o kaisa buri hostel tangjangnai tribal area wo jesa district o kaisa buri hostel tangjangnai school chikrui school jibon kai sibu sarkar rok ngai taktam ni bag hostel khlongnai hedima hostel a bui tak private mang thang thong english medium pornai rok ati khlongnang ka magina khlogri mang hamu singmo hai rogo kelengnan asukogya 7 number Pradhan Mantri Bandan Yojana ni bisingtui forest ni mani rokno swnamnani thumnani package khlainani tei halani system no crack khlai dofani langma no tebo kaham khlaijaknai mohai kamrok agi alada state tokai ingisi paibekha sinorka takse saklai mohai kamrok khaya hane 8 number phai tam nagena dolai kamio kaisa medical college namjangnai dolai kamio kaisa medical college namjangnai taksi kogrok phabi medical college lamar phani aki rokamo kogrok phayato tamni kai tabu kai bui teruk kai party selai tonglai ka BJP ni komik tong kam bagai tak borong ma kok kora na push khairi payo tang noi namaro phadi khumulungo kaisa nursing tei pre-medical institute khlok jangnai do tak 10 number phadi tribal buri rokni baithang mani bodol ma swnamnai sak baithang subanai motha nok rak khlainai tei lakpoti disease rokno tebo kusugo tisanani bagui khaksangma samung yasaknai bui rokni bagui offer ongkai tabo 11 number jila Porishad amsayo tongnai kamiyungni market no ketal khe swnamnai sin parao slamjang no already tei nangya nang parao slamjar semiya mokunu sorkar borkar amai ke slamnani kami market slamnani mokunu tagrok saglai nai borok bagino hoito no rna nango nang bere nyela joto kamio no wano market girei nijini khurni bai salama mangsi kun sorgo hoite maya
o kamrok chini yango bokolo nung paikha chini yang area side ta kwbangma jaga no sher nok tangjak kaisa duitala khai dukan slamjak mara ge slamsibaikha borok tak sirnani saitung tabo khali 12 number ADC ni kwbangma jagao lukurokni samungni bagwi phwrwngjak jagao kaham ke roofing tei ubun sibikni manirok swnamjaknai asuk ke kokbai borok sungno ungui tongkha tipara sarongno du tak 13 number kotam saka humulungo kaisa modern football academy swnamjaknai tak 14 number kotam saka TD ADC ni mung slaijaknai Tripura sajala bodol TATC amage slamjaknai phuta borok chini morok no je kamanani chesta khaitongo norok saimia tamhani saka mung oro sajala bodol hinui slaijakna phuiko hingkai 16 number 16 no phaikha kwthang tongnai jati rokni hamia wngmani samung rok no tebo kotor khlaiwi document khlaiwi tei scientific ke swnamjaknai jeng bank hoite adar slamna kaisa dogano ma thango bwsuk somoi nang thang bank o basawi takai ko borok mahi kok saitung jeng call khan slamana khe joto document no e mahi ko borok saitung gasuk dini ke borok risriya tamni ke jeng BJP o kwrwi anbai borok riyang nongda nung rikhaisi borok manani nung riyakhela borok manani nung kam khai phunga ta nungo para tak puithang but salayo ama hara nung te buda sanu nangma 17 number tam saka tribal textile tei weaving ni center joto sub region of swnamjaknai 18 number borom ganang chief minister ni wanjui drugs free Tripura ni wansumung no ADC hapangni bisingtwi strikely yafarjaknai do kaham poksi norno samorok chaithangkai skangkhai phungari tarpore sing bisas khaisinai oro koito option jak mo option tep stop tang 9 piso TDC ni amchai rogo bamboo ni manui rok no training tei marketing center swnamnai 29 jo option jak borok tak 29 option sung porinalen ta 21 number tamo sikya borok omo khango jati jaga rokni bagwi 9 jona rangchakni samung rok phunukjak 21 ni simi 29 jora BJP ni Dotius maribai paksa orwo 21 porinhalena Menteri okra ni rabar mission ni bisingti ADC amsayo rabar kaina bagwi subamung teibo kotornai ahari ta 22 number porle Pradhan Mantri Awas Yojana ni bisingti manjak rokno permanent nok rukjaknai chini yak jakung tongo sngatir nok rokno nas nangya ai ino hoite no manya test number tam saka 23 o tin baijak nok roko tongnai rokno Pradhan Mantri Awas Yojana bisingti nok rukjaknai nok kwrwi nok hukwrwi rokno khai iko renani bagwi borok saka nok nukhung kwrwi rokno mo samung rokno norok puila khai phunukha khai norokno hamjagwi sanani kok sikwrwi tak 24 o phari jumia nukhung no rangpui tactic tei hamkwrai ni bagwi chubamung rwjaknai 25 o tribal amchayo joto nok nukhungo electricity rohorjaknai 26 o pipe bai nungnai tui joto nok rogo wngnai aboni bisingti kwtal semeni bisingti bo
semini bising tibo ungnai pipe bai nung pipe bai nungjang ungko mane tamungka kolok ta kolok already no kaijak amnang tebo kuna hasek ungkorogo thangui ama hai samuno ready ngai no hamjangnai 27 the ADC ni amsayo kotor solar lighting ni samung tangjangnai monong ni khaitaisi tagoro rani kok saito 28 ADC amsani selate buri rogno haste ni level samung tangna bagai khaksangma rijangnai 29 ADC amsani sikli rogno strap tei kubun lama ni bisingtui sakni business sanamna bagai rang ri tei kubun subasu khlaijaknai nungo samung rogni summary aba noroksi bahima tongjak jemo notice no nungmani yagulo tabuk chengra haidema tongjak kubui haidema tongjak comment kaisari tamni borok boot ni bagi jesungno mai thokiwi tipra sarungo thokiwi te buskilnga naitong boot maniwi sumorno bises khai kun lap kri asik khaini borok sung no khaipayo para thangai boot magi santong nanya nungmai samuno krak khesin tipra sabari khairi khangai nono bui hamjagui nungtak para phai boot sanei bunya porami khulumui tong nangala kham asungno hambai norongno sungno mo thokina se naito orke bishesta khaibidi tei norok taksuk phonto video no like khaiji kya like khairidi tei channel no subscribe khaijang khairidi tei comment kai sari kubi singra da nungno buje borong mo kogri mani bak jaga to sung nugano BJP sit talangmani o jagani samorok sung amar result ni phorai nai siwan